Méziane. Une petite semaine. Yes. Lundi, je me suis cogné au coin du jour comme étonné du monde autour qui s'agitait fin de week-end pour la semaine qui commençait. J'avais le cœur en bandoulière, beaucoup d'envie, des tas de souhaits, j'avais des rêves plein les paupières qui se tissaient et se chamaillaient. À tel point que je ne distinguais plus dans ce tintamarre, cette pagaille, l'agitation, le bruit de la rue, de la clameur de mes entrailles. J'ai donc remis au jour prochain qu'il est préférable de ne pas faire le jour même, histoire de séparer le grain de l'ivresse au matin blême. Lundi, mardi, je me suis levé de bon matin. L'air était pur et si léger que j'ai même effleuré en chemin des horizons au goût sucré. J'avais, je crois, le pied marin et j'étais prêt à avaler sans sourciller, des kilomètres de quotidien. J'ai donc fait quelques escales pour m'imprégner à mesure de l'ambiance estivale qui fleurirait mon futur. Depuis Porte des Lilas, j'ai pris direction plein sud. Je n'ai fait que quelques pas, mais vers un changement d'attitude. Mardi, mercredi, le vent a soufflé en rafale. Éole a pris son pied à effeuiller un à un chaque pétale. Alors, bouche bée, j'ai attendu le diagnostic final. Je t'aime, un peu, beaucoup, plus du tout. J'ai un amant. C'est drôle, mais sur le coup, je n'ai pu avoir aucune réaction, comme si la violence du coup avait obstrué l'horizon. Pantin et corné, froissé, vidé de toute substance. Je me suis mis en boule pour pleurer et à attendre les jours qui chantent. Depuis, je regarde d'un air léger la distance qui nous sépare du temps où j'étais accroché à ton cœur, sans amarre. Mercredi, jeudi, le ciel était noir à en craquer. Tu m'as quitté la veille et je peine encore à me relever de cette absence de soleil. J'ai pourtant continué à avancer tête nue. Et quand l'orage a éclaté, j'ai plongé vers les nues. Les gouttes de pluie étaient grosses comme des tomates. Qu'un public olympien insatisfait me jetait à la figure, mais j'avançais dignement, sans trop de hâte. Car derrière le fracas et les crises dessinaient l'azur. L'azur souriant et gracieux, chanté sans vague par une sirène de banlieue exilée parmi nous dans l'arène. Oh ma reine, jeudi, vendredi, le temps s'est soudain arrêté. Elle dormait encore, je l'écoutais doucement respirer, caché au creux de son corps. C'était une explosion, comme si après tant d'apnée, je goûtais enfin la profusion du bonheur sans gravité. J'étais simplement là, laissant mon enveloppe exploser, goûtant entre ses bras, de tout détour improvisé. Elle était mon élan, j'étais sa paresse, nous glissions lentement entre les ombres et les caresses. Vendredi, samedi, notre frêle embarcation a finalement pris le grand large avec comme douce musique de fond. Barbara nous invitant au voyage. Nous avons essuyé de tempêtes, mais plus souvent la vaisselle, et quand nous cassions des assiettes, nous savions ne pas être trop cruels. Ainsi qu'un gars sans y prêter attention. Devint toi et moi trois, étourdis par l'horizon. Samedi, dimanche, nous sommes rentrés au petit jour à pas feutrer et nous glissions, enlacés mon bras autour de toi, en colimaçon. Chaque marche jusqu'au balcon, encanaillé par tes soupirs, nous a surpris le cœur fripon, subjugué par le désir, jusqu'à lundi. Merci.